Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa vanene ũneeni wa President William Ruto ĩũlũ wa kũtũmĩa ũvyũ ũla wanengiwe oosa ũtongoi kũminana na ila ũnamĩtie ta mĩkola. Vala Kalonzo waweta kana ndeto ta ii nĩ sya kũete wia kũla kwĩ ene nthĩ, na mũtongoi wĩ kĩwangonĩ kya President ndaĩle ũneena ũu. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ma mwanake ũnooaiwe nĩ nzangili kũya Ilovi, mathiko ala matwaĩĩw'e kĩsionĩ kya Kaiti, kauntinĩ ya Makueni, Kalonzo ĩngĩ nĩwaaleana na ĩtambya ya silikalĩ ya kwenda kũnengane ũthũkũmi wa mĩvea ĩmwe ya kĩsilikalĩ kwĩ mĩvea ya kĩmbene. Ndongoi ila siatĩanĩe na Kalonzo evo, ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior na Seneta Dan Maanzo nĩmaweta kana ve vata silikalĩ nene ĩkanengana ũseseei kwa kĩla mwene nthĩ. Kavindanĩ kau, Maanzo aimenda silikalĩ ĩlekye mbesa sya kaunti. Erastus Kĩthũku ene livoti. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa President William Ruto kũweta kana nũkũtũmĩa ũvyũ ũla wanengiwe wa ũtongoi kũminana na ala ũnametie mĩkola, yu ndongoi sya kĩũteti no siendee kũleana na ũneeni ũsu. Wa oyu mĩtũkĩ nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, na ũla waweta kana ndeto isu nikũete wia kwĩ ene nthĩ. When you have a whole leader given the instruments of power, which include a sword, na anasema, "Unadhani nilipatiwa kisu hii ya kukata maharagwe naye? Ni ya kukata watu." It sends serious threat to the citizens. We want to live in a country which is threat free, a country that recognizes the independence of the institutions, the judiciary. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kumana na wambatu wa ngalama ya mĩkalĩle, ndeto syake iikwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga Maanzo. Na mwaka ujao uwe mwaka ambao tutaona upungufu ya gharama ya maisha. This time, Wakenya wanasema, "Kalonzo na Raila msiende, wao wenyewe watoke." Wenyewe, na wananchi wakitoka, anything can happen. Afadhali Raila and I were there and other colleagues to try and tell them, including Kioni who was wearing, tulimwita Bwana Madhuburia, na wengine wanabeba kina Martha, we are saying we did our best. We were not mad people. Mr. Ruto, Kenyans cannot breathe. Kenyans cannot breathe. We want to breathe. Please release the knee. Ukiweka mafuta juu sana, unaua mwanabiashara wa kawaida. Pale Rwanda tulikuwa, mafuta ni 199 shilling, hata haijafika 200. Hapa Kenya iko juu. Ukiua hiyo biashara yote kidogo, watu kama hawa wanakuwa criminals. Wanaanza kuua wengine wakitafuta mali. Kwa hivyo, Mr. Ruto, please, release the knee. We do not want to go the Floyd way. Mũnini ũũ wa president wa tene ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana ĩtambya ya silikalĩ ya kũnengane mĩvĩa ĩmwe ya silikalĩ kwĩ mĩvĩa ya kĩmbene ta ĩtaĩlĩte. How do you privatize KICC, the face of Kenya? And even to allege it is making losses, those records have already been set straight. So people should look for other things. I think the next thing is watakuwa wana knock down kila mahali. Let us not auction our country. We know that under climate change negotiations, carbon sink discussions, already kuna watu wameweka mamilioni, mamilioni ya misitu yetu. Senator Maanzo and members of parliament, please revisit that legislation. I don't even know how National Assembly and the Senate were able to pass such oppressive legislation, because some person or group of people want to control even business ya kuuza hewa yetu. Hata hewa ambayo tunapumua inauzwa, jameni. Sasa na wewe Mheshimiwa Kalonzo, nakuchallenge. You need to save this country. It is being auctioned. Please be the highest bidder and save Kenyans the way Hosea saved his wife. Kalonzo aneenea kyathĩnĩ kya mathiko kya mũndũũme ũmwe na ũla ũnoowaiwe nĩ nzangili mũsyĩnĩ wa Ilovi, mathiko ala matwaiwe kĩsionĩ kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni. Ndongoi ila syĩvikĩte evo, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na Seneta Dan Kitonga Maanzo nĩsyaumanĩa vanene ĩvithũkĩa yĩĩ, mayenda silikalĩ ĩthingĩlĩle mũuo kwĩ ene nthĩ onthe. Serikali ya Kenya inafaa kuhakikisha ya kwamba kuna usalama kwa Wakenya wote. Na kule Nairobi na town zingine zote, wanaiba pesa nyingi badala ya kuweka hii pesa ya taxpayer kwa cameras. Sasa unasema DCI anafanya uchunguzi. Anafanya uchunguzi ya nini kama hakuna kamera na hauna mshahidi? We must speak about security and tell the president and the government that one of their mandates is to make sure every Kenyan is living safely. Hata ukilala kwa barabara, you should be safe. Kavindanĩ kau, Maanzo nĩwamyenda silikalĩ ĩlekye mbesa sya kaunti. Mutula nake aivũthĩĩsya ũneeni wa kana mbesa sya kũũkitana na mbanga sya mbua ya El Nino nĩsyanenganiwe kwĩ silikalĩ sya kaunti. Mheshimiwa Ruto alitangaza ati amepeana pesa yote kwa governors. Nikaenda nikaangalia, ametangaza imefika na bado hakuna kitu imetoka treasury. Nikagundua kumbe amepeana kwa hii watu yake wa Kalenjin peke yake, counties, na watu wa UDA, na kwa Azimio hakuna. Sasa unajua semaje watu wa Azimio hawajafanya kazi na pesa haijafika? Kuna watu Kaiti wanaishi kwa shule. Tyo mwĩsĩ, vaa ĩũlũ kĩlungu. Nũndũ wa kĩw'ũ, mĩthanga, kyaũ. Na alafu unasikia mtu anasema, "Wametupatia pesa ya disaster." Na sisi ndio tunalisha hawa Wakenya. We are keeping them happy so that then when they go home, because we want to make sure they go home. So tuna maafa pia. Vilingi wa maũvoo nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo.